Por mucho tiempo sufrí de bruxismo, lo que me causaba tensión y dolor en la mandíbula y en el cuello. No encontraba alivio a pesar de utilizar placas dentales. Comencé a utilizar la Well Spa y ahora con solo unos minutos al día aplico el gel activador y el resultado ha sido increíble. La tensión en mi mandíbula ha disminuido y el dolor en el cuello prácticamente ha desaparecido. Si también sufres de bruxismo o tensión en esta área, te recomiendo probarla, ha sido un cambio total para mí.